PK nyoe adalah sistem adu koin. Siapa yang terbanyak koin, dia yang menang. Kon PK nyoe kon adu-adu plueng, bèk bang ka talo plueng, kon lagèe si GAM pukoe tuha dari Peureulak nyang malèe Peureulak laén jak tuléh inan di Peureulak. Ka dek GAM Peureulak, alah hai GAM pukoe cuak masa prang ka. Wak peutinyoe-peutinyoe rauh GAM plueng ka. GAM pukoe, lheueh ka PK ka plueng, ka teurimong challenge galak keu. Alah hai iboh janeng. Ka sampoe TikTok-TikTok deh ka download Facebook, ka kumpul ngon ibu-ibu komplek deh ka mupat-upat keudroe keu. Ka peugah masalah-masalah harga dapur naik deh. Ka koh boh-boh keudeh. Dek GAM Peureulak asèe siblah dan jeulaih kah. Wak plueng PK kah. Kah meunyoe prang nanggroe. Kah wak plueng langseuh prang. Kon peunakot kah, tapi kah jeuet keu cuak. Ureueng peurucok rauh prang droe. Ka jak pap ma keu saboh geureupôh. Kamoe. Nyoe kon gasa. Gob tiek kawin. Nyoe bèk lagèe nyang tahargai, dan nit na.